Bann peti komersan, bann peti komersan ki napa lamasinn kart, mo pou explik zot kifer kanpagn Cash Danta li bon pou zot e mo pa bizin fer koustik nanye pou explik zot sa. Kanpagn Cash Danta de MIPS ek Visa inn fer prinsipalman pou bann ti komersan ki ankor pe servi cash pou roul zot biznes. Sa ti Pay Station Max la, li pran kart tou labank ek tou aplikasion peyman mobil, mem Google Pay, mem Apple Pay tou. Personn nepli pou kapav dir ou kan ou pou al fer ou biznes ki zot pa kapav pey ou. E la, kouma mo pe dir ti komersan la, mo pe koz bann plonbie, bann tolie, bann koutirie, bann boulanze, bann tou sort kalite style, bann dimoun ki vann ti popima, tant bazar, Vacoas, tousala, tou biznes ou ena ou ti masinn Pay Station Max avek ou, ou kapav fer ou biznes partou kot ou anvi, parski ou kapav sarye li partou, me ou kapav transport li, se enn ti masinn, ti pti, konpak, zis pou zot. Ek bann lof Cash Danta, se pa de monthly fee, ni de setup fee, e osi zot kapav gagn enn working capital loan ziska 5 milion roupi. Alor, ki zot pe atann? Cash Danta avek MIPS ek Visa. Avek Cash Danta, avek MIPS Pay Station, nou lavi serye. Napa kas san kas. Ek Lydia, nou napa pankot, partou kot nou ale. Avek Cash Danta,